Ve çi mişteriye tozo ba? Selam şimeş. Selam selam aleyküm. Selam serçavê. Bes ev diyekê nade min. Çi evî? Espresso heke bidan. Çi tiştî xal? Espresso. Xalê espresso nîne. Ha? Espresso nîne. Bele bele espresso ew avaştî Nescafe. Ew çi? Avaştî Nescafe mala te bes. Bira me espresso nîne te xeletî espresso çi ye? Espresso baba ma xwe me jî me jî ew diyet vexwarin. Qehwe. Bira ne Me jî qehwe espresso. malê vexwarin. Ne bira ne te xeletî espresso nîne. Ha çi ye? Ma çi zanim xal? Allah xal. Baxalekî wêre gotem espresso el vere hein. Na xal ew ji te xerabtir e espresso çi ye? Espresso e? Ha. Wê gotem min. Ew e bira ew e. Oo. Aa, ne ku rast xelat bûm. Ji ber Remezanê piçek ez westim. Dîka espresso yekê dam çend e? Pizar e çend e? Xwe ne ava pizareke xal. Dîka yekê bû min çêke. Bila xal. Xwe çend e te got? Keyfa te xal. Keyfa te ev alameta gelek giran e. Bes Xuda me bin pêle ev alameta lûk û çêtwe çêwe giran e çünkü dikana me gelek araqê ye. Ne xal ne te xelet. Xal ama de nikeyim.